Mi villa et familia. Mi villa est in Kensington. Quis est Kensington? Kensington est parva oppidum. Ubi est Kensington? Kensington in Maryland est. Quis est Maryland? Maryland provincia in United States of America est. Mi villa est in parvo oppido Kensington, sed habet magnum cum multi cubiculum et duos atrios et unus magnus hortus. Mi familia habitant in villa in Kensington. Me pater est Kevin, America vir, et me mater Kathy, American femina est. Quis est Kevin et Kathy? Kathy et Kevin American est. Kevin et Kathy quinque liberi habet. Unus filia voca Grace, et quattuor filii Jake, Peter, Michael et Jamie vocate. Grace prima liberi et cantat est. Grace etiam est mater cum duos parvi pueri, Teddy et Henry sunt. Jake secunda liberi tacet et probus est. Peter tertia liberi et aratus est. Michael et Jamie 4 et 5 liberi et laeti sunt. Jake et Peter et Michael et Jamie non pueri, sed viri sunt. Grace non puella, sed femina est. Estne Grace vir est? Grace non vir est, sed femina est. Estne Jake et Peter et Michael et Jamie feminae? Non est feminae, sed viri sunt. Estne Teddy et Henry magna viri? Ridiculum! Teddy et Henry non est magnus viri, sed parvi pueri sunt. Mi familia amat Teddy et Henry, quia laeta bona pueri est. Quid agit Teddy et Henry? Teddy et Henry ridet est.